Mushana Productions. Omukazi yaaronda oburyo oku baraashashure esente ezo, ahabw'okuba omushaija akaba ataine buryo bwona omu bwire obwo. Omukazi akateeraho yaayambuka eseeri y'amayanja yaaza kukora esente. Kwonka omwana ogwo ou iba yaazaire aha mwana w'eishomero, omwana ogwo akahika yaafa, taragumireho. Kwonka omukazi yareeba amabanja gaaba ki? Kandi n'owaaba akagira ki? N'owa na henyine ahu ashwirwe baagizire ki? Ekitiinisa ky'omukazi. Yaatemba enyonyi, yaayerekyerera amahanga, yaaza kuronda esente. Kwonka yaikirizana n'omushaija we. Abaana ka mbatware owaitu ahabw'okuba hati okuza kugira ki? Yaabatwara owaabo. Ku yaahikire owaabo, yaagamba na nyina, nyina yaabaikiriza, omwishiki nyina yaamurondera esente, yaaza aheeru kupakasa. Nimumanya ebirikutukuza aheeru hati ebiro ebi, Dubai, Omani. Mbwenu omukazi ku yaahikireyo, yaakora. Omushaija akaba yaamwesaasiize ati, Mukazi wangye tikirigaruka kugira ki? Omukazi ku yaahikire yaakora akasente ke, yaayerekyereza, yaaguma naasindikira omushaija. Amabanja goona gaagira ki? Gaahwa. Emyaka ebiri yaahwa yoona arikukora. Naayohereza esente nibashashura ki? Amabanja gaabo. Yaagira ati, Mwana wangye, obwo eky'amabanja tukimazire, reka nkore akandi ka kontrakiti k'emyaka ebiri tukyendeeze aha bizibu bi twine. Reeba, titwine nju, twine n'okugarizaho eitaka eryagizire ki? Eryacwekyereire. Iba yaamwikiriza. Omukazi yaagaruka aheeru. Ekitiinisa ky'omukazi kiri aheeru. Ku yaakira aheeru, yaakora omuringo nigwo gumwe naayoherereza omushaija sente. Omushaija bakaba baikirizaine ngu ku araagaruke aheeru, abanze agarizeho eitaka eri baagurize. Ku araamare, ayombeke enju. Omukazi esente akazohereza. Omushaija enju akagyombeka. Eitaka akarigura kwonka enju yagishwereramu omukazi ondiijo. Mukama w'esente akiri aheeru. Obwire bw'omukazi ku yaamazire kontrakiti, yaagambira omushaija aije amubugane aha kishaayi Entebbe, engoma ehinde, okutangurira kubeho. Omushaija yaamugira ati, Nimbaasa obutabona bwire. Omukazi yaija, yaahika omu kyaro kyabo. Yaabuuza omushaija we, Nyereka eitaka ri twaguzire, onyereke n'enju ei twayombekire. Omushaija yaamugira ati, Amaka gaawe amakuru gari hariya, kandi eitaka nkarigura omu maziina gangye. Abashaija ninza kubashaba ku ndaabe ningamba aha mukazi, muhuname. Ekitiinisa ky'omukazi, omukazi w'omutima ayombeka eka ye, efura ayakiira. Mbwenu omukazi yaakwanga omuka okazayo? A Omukazi yaaba atari fura, atari mwakiizi w'abantu, omu mazima okagihikamu. Ningamba omukazi niwe ayonje eka, niwe akora eka. Omushaija esente yaazombekamu enju, yaagura eitaka, kwonka yaabisheruramu omukazi. Mbwenu shi ekyo nakyo tugire ngu Mukama asiimwe? Omukazi yaija, yaahika omu kyaro, omushaija yaamugira ati, Reeba eka yaawe ngiriiya, eka yaawe enkuru tindagikwatsireho, eri hariya. Omukazi yaamubuuza ati, Shi esente okazita hi? Yaagira ati, Otambuuza bingi, eka yaawe tindagizire ki? Hariho naitwe omu maka gaitu ebi turikukora. Oine omukazi, muzaire abaana, muri omuka, nimweyeterera, omukazi wangye, omushaija wangye, oza kugura eitaka, nyowe Mushana Amos naagura eitaka. Omukazi ateekaho nk'abaabaro. Omukazi! Noomuteekaho nk'abaabariho, nkyakare ariyo naaza kubonabona. Omukazi ni w'eka. Iwe mushaija waaba ori hoona, omanye ngu omukazi ni w'eka. Hariho munywani wangye akangira ati, Mbe ninteera omukazi, ati kwonka njugurwe. Nti ota? Ati nteire omukazi kwiha mutaasya. Nimanya tukaza omu mugore nk'esande emwe, eya kabiri naatandika kumuteera. Ati mbwenu ekiro ku ngiye kusiimuka naashanga nkomire amaguru n'emikono. Ati yambuuza ngu nyeshabireho eki arankorere. Naamugira nti naayebare. Nkaruga aha naagura syuti naagiha omukazi. Nti webare. Omukazi akajumwa, omushaija akajumwa. Nawe ari omu maka gaabo ni honey, sweetheart, hati nibwo bukukora kwonka obu. Omukazi, omukazi omurigyeho naagira aine omwezi gumwe, emyezi ebiri, emyezi mushanju, emyezi mwenda, aho mwaza kuzaara afeerayo. Iwe waamutwekire tokwenda n'okumanya ori omu baara nooyeyongyeza amagiraasi, ebikopo, tokwenda kumanya. Abamwe nikabashanga aha baara omukazi waawe ari omu irwariro, ee asha nkore ki? Nkore ki? Nyongyeramu egiraasi. Omukazi ari omuri baara teerayo. Omukazi abamwe nibabashemeza, babashara, bababaaga. Abashaija munsaasire, naabagira ngu muhuname hatarya eki mwakora. Emyezi mwenda z'omureba bamushara nk'embuzi kumwihamu omwana. Bamwe bafeerayo. Ba maama mwebare. Mwebare. Abashaija terera abakazi engaro z'amaani. N'obu muraaziteere mpora mwaziteera. Omukazi niwe yakiira, niwe ayonja eka, niwe ashemererwa era. Eka yaawe reeba ngiriya. Omukazi yaahika yaagyetooroora, yaareeba, yaagaruka yaijuka eki yaarugire. Omurimo yaagusiibwire, takigarukayo. Yaaruga aha, yaahika omu maisho ga nyina, yaamugira ati, Maama, naateerwa enkuba. Omushaija ebintu akabishoreramu omukazi ondiijo. Ngu nyina owaabaire atwire n'abaana akaba atakatungaga na kagiiko ka shukaari kuruga aha mushaija. Yaagwa kihuumura. Mwana wangye waagaruka omu kubonabona. Mbwenu abashaija, niinyenda eri izooba engira egi tugitware, tujunwe, ekitiinisa ky'okubanza tukiheereze abakazi baitu. Mukama asiimwe! Omukazi n'ekintu kikuru omu ka. Ku oraabe noozaagura eitaka, otagaruka kumuteeka nkahi? Omu baabariho. Abashaija Mukama asiimwe! Mubihuriire? Omukazi n'ekintu ky'amaani. Omukazi waahurira ekitiinisa ky'omukazi yaayombeka eka ye ebeho. Nikikorwa abakazi bangahi? Omushaija otureka omwishiki w'abandi afe naazaara, omukazi ayakiire omwana ogwe amuteeke aho amurwaze nawe ahike aha kufa agaruke agyende aguze omugabo gweye owaabo nakushashurira ngu okatweka muhara w'abandi. Nikikorwa abakazi bangahi? N'abashaija bangahi abakukikorera abakazi baabo? Hariho? Omushaija nikuzaara aheeru. Entandikiriro y'ekitiinisa kyawe n'eka yaawe. Omushaija, omukazi, omwana, ekitiinisa kyawe nikiruga nkahe? Omuka. Kube batakuha ekitiinisa owaawe, otaija kutonganira omu muhanda ngu tibakuha kitiinisa. Omushaija n'omutwe gw'eka oshemereire kumanya oti ekitiinisa ky'eka yangye kishemereire kugira ki? Omwana eki arikureeba ahagati yaawe iwe omushaija n'omukazi nikyo araatware. Nikyo araatware. Iwe mukazi we, iwe rukazi we, iwe mbwa we. Ekirikumanyisa abaana n'ebwana. Nibiba biri ebwana. Omukazi ou orikubyama nawe okazaaramu abaana noomweta embwa? Really? Really? Embwa? Doggo? Ayaya. Y'omushema we, ahabw'enki otakwete gye omu maisho g'abaana? Noojuma omukazi waawe. Obwo we, manya omukazi twaba ashemereirwe omu ka, manya omushaija ebi akora byona biheebwa omugisha. Manya omukazi omu ka bwaba ashemereirwe, manya omushaija emihanda ei yaatooramu egira omushana. Mukama asiimwe! Noojuma omukazi. Omukazi. Ooh ba maama mwebare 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 nimusherekyerera byingi nimutukwasiza kwonka omu mazima okwega kwaitu nikukye nk'abashaija nikukye kwonka ebyingi nimubyesigariza nka ba maama kandi omu mazima omushaija owakuhinduka erizooba okesaasiza omukazi waawe Okagira oti, Mukazi wangye, mbe ninkutwariza kubi kuruga eri izooba, ninkushaba onsaasire. Mbwenu ogira ngu omukazi naayenda ki aha mushaija omu mazima? Okumuha ekitiinisa, na munonga omu mirimo ei arikukora omuka. Mukazi wangye osiibire gye? Aa, eri izooba reka, reka, reka nze nkwihire aha bitakuri omu kyaro. Reka, reka. Oti okwate efuka, okwate ekitemere, ozayife, ohinge, oyeyihe ebitakuri, oije oyekoreire, reero mutuura, reero muzaanamu akahuna aho mugira muti, Ah! Egyo niyo rukundo omuka. Haza ku barikureeba abarikubikora, bareeba oriya naazaana n'omushaija we ngu amurogire. Ngu amurogire ngu amuhaire eky'okukwata. Otarikubaasa kukwata aha mwana w'entaama okamukiikira. Nimbiha! Nimbiha! Reero akireeba oriya naagurisya omwana we, naasheka nawe, reero agira ati, Ori omukazi akamuroga. Ee, yaaba yaamurogire, kimanyisa oburogo naiwe okabumanyaho. Ona mazima naahika omuka owangye, omukazi yanshemerererwa, naashanga haine eki yaanakora tikankuyambeho omukazi wangye, twazaanamu akahuka twetoroora omu sitting room, reero abaana baasheka, reero twazaanamu n'abaana. Omu mazima niinyenda kubagambira tihariho irongo. Eri ekikaijo. Ekyo ni rukundo. Eka nikwo eine kutwaza. Nikwo eine kutwaza. Ba maama mwebare mwebare kutwemereraho. Ahabw'okuba mukatukoza eki mukwenda kyona. Kwonka titurikukimanya. Tukamanya kimwe ngu omushaija naakora eki arikugira ki? Haza amaka gashenyuka. Gashenyuka. Abashaija twiheyo rukundo y'amaka gaitu nibwo amaka gaitu garaatunguuke. Omushaija waaba naakurira omuguha n'omukazi waawe tariho ntunguuka omu ka yaanyu. Teriho! Tariho ntunguuka ahabw'okuba omushaija ebi orikukora noobishereka, omukazi ebi yaakora abishereka, eka eshenyuka, mwaba muri abooro muguma nimugaruka omu bworo kushembayo. Kwonka rukundo aheeri. Oh, mukazi wangye, emitwaro ikumi ngigi tukore ki? Oh, ka tugure akataka twongyereho. Oh, akahama kange, akawe kaba, reero mwiruke. Huh? Reero omushaija arikutambura, reero emigisha egyenda emwerembeire, reero eki yaataho engaro kyona kirugayo, reero omukazi ou yaatoora eki yaataho engaro kyona kigira ki? Egyo niyo rukundo. Imwe abashaija, owaatubiire ngu omushaija ngu ni isheeka, isheeka omushi, ogu isheeka noogira ki? Orw'okubanza, orundi orw'okubanza, tihariho eki ogasire. Reero otandika kweyanjurira abaana baawe, manya niinye shoimwe. Ekyo kigwire. Ebikorwa byawe bishemereire kworeka abaana baawe ngu niiwe ki? Abashaija munsaasire nyowe ningamba. Munsaasire. Kwonka eki ndikugamba niki? Twena nitubaasa kuba twabaire turi tutyo, kwonka iwe ku oraabe oine eka, nooreeba etakuteera ntango, nooreeba eti erimu obusingye, omanye ngu tihariho nkwatanisa omu ka yaanyu. Toraasige omukazi waawe naarira ngu nooza aha murimo okagira ngu nooza kutungirayo omugisha. Nibakuriira. N'obu oriza amahanga orazikora zituntuuke. Emiziga y'omukazi noogimanya? Emiziga y'omukazi waawe ni nk'emiziga ya sho na nyoko. Neeshushana, eriho omukyera. Mukama asiimwe! Mukama asiimwe! N'ebigambo ebyo Mukama agume. Twakusiima Mukama ahabw'ebigambo ebi bitaho omu mitima yaitu. Yombeka amaka gaitu Mukama agatabangukire. Rukundo egaruke. Abashaija eki turimu Mukama kitubingyemu. Eky'okworeka. Ekitari ky'obujunaanizibwa omu maka gaitu. Tuhindure emitima yaitu tubaase kugaruza obujunaanizibwa n'okureeberera amaka gaitu, okukunda abakazi baitu, abaana baitu, abazaire baitu. Reero rukundo ku eriijura omu maka gaitu entunguuka ekaija. Ekitiinisa kyawe kihimbisibwe, Iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama asiimwe. Mukama mujya kukoresa twagira mission.